Bazali, silapha. Silapho baba. Silapho. Wam umsebenzi ulula. Ewe baba. Awudanga. Mandibulele bazali. Nkosi Lo Thixo simkhonzayo. Ngoba silapha nje kungenxa yakhe. Ayikho ukuthanda kwethu nokwazi kwethu nokuhlakanipha kwethu kepha kungamandla wakhe. Uba uSindi beseketshilo ke ubheje noma phambi kwenu. Mna umcimbi endize ngawo nje apha ukuzonazisa uba size ngantoni na. Nkosi yam. Ngoba ke into endiqondayo nalaphi apho umenywe khona uye ube nomnqweno wokuba ngaba sekutyiwa kangaka nje kube okutya okungaka phaa kulo mzi kokwantoni, uyunqwenela ukuyazi loo nto leyo. Asikho kutyeni kodwa. Silapha ke. Yes. Sizotya ilizwi kaThixo ke. Sikule ndawo nje kungokuba sithe singala mabandla asibhozo sahlala phansi sabonisana njengamfo pha kwezaa ncwadi zikabawo uNehemiya owathi xa ke bona esiva ezinye izinto ezingalunganga, andizungena kuyo. Phaa uNehemiya ngu-2 phaa ku-17. Hayi man. Ngoba kuthiwa ngubani ndizoshumayela, kuthiwe ndizochaza. Hayi man baba. Basikho ngani na apha? Sathi singala mabandla sabonisana okokuba ngaba indlu kaThixo iyafuna ukwakhiwa. Ngoba indlu kaThixo ayintlanga ngoba ibe zindonga kuphela. Kodwa iyafuna ukunakekelwa. Kwanala mazwi athi izani sakhe. Hayi man baba. Simile nje kule ndawo, silapha singala mabandla nje. Siyakha. Sibiziwe ke namhlanje, siwatyhutyhile amabandla. Njengalamfo ophaya kwincwadi zezityhilelo. Hayi man. Wayenikezwa umyalelo okokuba ngaba makabhalele amabandla. Wazatyhutyha iincwadi zahamba kumabandla ngamabandla. Siyenzile nathi loo nto leyo. Silapha namhlanje eBhetesayida. Siyakha ke bazali. Ngoba into ebalulekileyo endlini kaThixo kukuba ngaba nibambisane. Ngoba xa ndimnye nje angeke ndiyakhe indlu kaThixo. Andililo ibandla, ibandla ngabantu. So xa sidibene singala mabandla asibhozo siye sabona okokuba ngaba xa sibambisene sikwazi ukugqumana imiqolo, noba omnye seke ba nengxaki siyakwazi ukuphakamisana. Yiloo nto ke namhlanje sithe sancama iibhedi zethu sabona okokuba ngaba masizoba kulo mzi ngenxa yesivumelwano sethu. Ungekaculi njalo dadewethu, andifuni umosha izinto. Ndithe ndifuna umosha zinto, ndikunikeze ithuba lakho. Bendime ngaloo nto ke bazali okokuba ngaba uyondixolela bawo ovula amazwi wakho. Andizungena ngoba kaloku akutsho uba ndizoshumayela, kuthiwe ndizochaza uba singantoni na apha. Thatha indawo yakho emhlabeni. Amen.